An dësem Video kucke mer elo nach op zwee zousätzlech Outile mat deenen een e Bild traitéiere kann an déi a bestëmmte Situatiounen einfach gutt sinn. Dat éischt ass en Outil mat deem ee kann déi rout Aen bei de Fotoe ewechkréien. Ech hunn hei als Beispill en e Bild geholl wat och op äre Supporten ass, an dat Bild gesitt der, do ass duerch dat datt den d'Lëns oder datt eng Foto gemaach ginn ass, ass e grousse roude Punkt an der an der Mëtt vum Aen, well well d'Foto mat Blitz gemaach ginn ass. An elo wëlle mer dat veränneren, sou datt dee roude Punkt soll verschwannen. Do gëtt et en Outil deen der als Verfügung hutt. Dofir selektionéiere mer awer als éischt mol dee Beräich vum rouden Aen. Ech huelen dat eraus, dat mat engem normale Selektioun elliptique, also mat engem Krees. Dat ass déi Partie hei, giff ech gär korrigéieren. Ech ginn dann op mäi Repertoire Filtre an an de Filtren ass och een, deen heescht Amélioration an heescht Suppression des yeux rouges. Wann ech deen huelen, Dann verschwënnt dat rout Aen an Dir wäert gesinn, elo hutt Der en Aen, wat déi Faarf net méi huet. Dat ass deen éischten Outil, deen an esou engem Fall verwende kann. En aneren Outil, deen e bëssen eng aner Kategorie ass, mee an déi nämmlecht Richtung geet, ass een, wou huelen ech mer elo mol einfach en anere GIMP-Fichier erop, fir dat ze weisen. Dir gesitt, hei ass e Bild mat mat Been drop, dräi verschidde Faarwen an Dir gesitt och schonn, datt et zwee zwee verschidde Kalke gënn, ee mat deene Been vun mëttlere Been an ee vun deene Been vun de Gesamtbild. Mir selektionéieren dat Bild mat deene mëttlere Been a mir wëllen op dësem elo Also dat méi däischter maachen, also méi brong maachen. Dofir ginn ech emol einfach op den Outil, deen dofir zounëtt, dat ass jo dann deen doen, eng Bross, also dat ass esou wéi eng Racletteschléier, an da soe mer, huele mer eng Bross eraus, eng Teil, an dann am beschten eng grouss Teil hei huelen, wierklech, do kann der roueg drop schloen, well et muss een normalerweis de gesamten de gesamten Kalk afierwen. Mir huelen also eng Taille vun 200 a mir giffe gären, Dir wielt eraus, datt Der assombrir wëllt maachen an Option dynamique. Voilà, elo ginn ech iwwert déi Been an ech maachen déi einfach méi brong. Muss een et ëmmer e bëssen uniform iwwer alles zéien, ne? Mee Dir gesitt, Dir kënnt dann mat deem Outil eben, wat ech elo net ganz elegant gemaach hunn, mir kënnen och e bëssen dat elo erëm ewechhuelen, datt et net esou iwwerdriwwen gëtt. Sou, an dann hu mer déi Faarf, also dat bronzéiert méi erausgehuewen.